Mısır'da 10 bin yıllık keşif, doğal müze niteliği taşıyor. Şubat 2026'da Mısır'dan gelen bir haber, arkeoloji dünyasında deprem etkisi yarattı. Sina Yarımadası'nın güneyinde, ıssız çölün ortasında tam 10 bin yıllık bir zaman kapsülü keşfedildi. Yetkililerin açık hava doğal müzesi olarak nitelendirdiği bu alan, insanlık tarihinin en eski izlerini günümüze taşıyor. Peki, bu kadar eski bir yer nasıl olur da bugüne kadar keşfedilmeden kalabilir? Ve daha da önemlisi, bu kaya sığınağında saklı olan sırlar neler? Gelin, birlikte bu gizemin derinliklerine inelim. Irak Platosu, zamanın durduğu yer. Keşif, Sina Yarımadası'nda Irak Platosu olarak bilinen bölgede gerçekleşti. Burası, Sarabit el-Hadim yakınlarındaki çöl bölgesinde yer alıyor ve daha önce hiçbir arkeolojik çalışmanın yapılmadığı, tam anlamıyla bakir bir alan. Arkeologlar burada yaklaşık 100 metre uzunluğunda, 2 ila 3 metre derinliğinde ve 1,5 metreden yarım metreye kadar değişen tavan yüksekliğine sahip doğal bir kum taşı kaya sığınağı tespit etti. Doğanın binlerce yılda şekillendirdiği bu dev kaya, adeta bir tarih kitabının sayfaları gibi katman katman insanlık hikayelerini barındırıyor. Mısır Turizm ve Eski Eserler Bakanlığı'nın 12 Şubat 2026'da resmen duyurduğu bu keşif, bölgedeki arkeolojik mirasın ne kadar zengin olduğunu bir kez daha gözler önüne serdi. Duvarlarda dans eden tarih, 12 bin yıllık sanat. Şimdi gözlerinizi kapatın ve 12 bin yıl öncesine gidin. Buzul çağı henüz sona ermiş, insanlık tarımı yeni yeni keşfetmeye başlamış. Ve o dönemde bir avcı eline kırmızı bir pigment alıyor, bu kaya sığınağının duvarına bir dağ keçisi çiziyor. Bugün biz o çizgiye bakıp onun hikayesini okuyoruz. Binlerce yıl önce yaşamış bir insanın bize bıraktığı mesajı. Kaya sığınağının tavanında ve duvarlarında kırmızı pigmentlerle yapılmış hayvan figürleri, av sahneleri ve soyut semboller bulunuyor. Uzmanlar, bu çizimlerin M.Ö. 10.000 ile 5500 yılları arasına tarihlendiğini belirtiyor. Yani en eski resimler günümüzden yaklaşık 12.000 yıl öncesine ait. Düşünsenize, o dönemde insanlar henüz yazıyı icat etmemişti bile. Ama bu atalarımız duvarlara çizdikleri figürlerle bize bir mesaj göndermeyi başarmıştı. Katman katman medeniyet. Neolitikten İslam'a kesintisiz bir yolculuk. Bu keşfi gerçekten benzersiz kılan şey, tek bir noktada 10 bin yıllık kesintisiz bir tarih sunması. Arkeologlar, sığınakta farklı dönemlere ait katmanlar tespit etti. En alt katmanda Neolitik çağa ait yaban hayvanları çizimleri ve av sahneleri var. Belki de insanlığın en eski sanatsal ifadeleri. Bir üst katmanda yaylı avcılar ve köpek figürleri beliriyor. İnsanın doğayla ilişkisi değişiyor, evcilleştirme başlıyor. Daha üstte deve ve atlı savaşçılar, nebati dilinde yazıtlar yer alıyor. Ticaret yolları, kervanlar, çölde yolunu kaybetmiş gezginler. En üst katmanda ise erken dönem İslami yazılar ve Arapça kitabeler bulunuyor. Yani burası tam anlamıyla bir zaman tüneli. Aynı kaya sığınağının duvarlarında Neolitik avcılardan nebati tüccarlarına, Romalı askerlerden ilk Müslümanlara kadar uzanan bir medeniyetler mozaiği var. Nebati dilinde gizemli yazıtlar. Sığınakta bulunan en dikkat çekici buluntulardan biri de nebati dilindeki kitabeler. Nebatiler, M.Ö. 4. yüzyıldan M.Ö. 1. yüzyıla kadar Arabistan Yarımadası'nda hüküm sürmüş, başkenti Petra olan gizemli bir uygarlıktı. Ticaret yollarının hakimleriydi ve kendilerine özgü bir alfabe geliştirmişlerdi. Bu yazıtların ne anlattığı henüz tam olarak çözülebilmiş değil. Ama uzmanlar, bunların bölgeden geçen kervanların bıraktığı izler
veya dini ritüellerle ilgili olabileceğini düşünüyor. Belki de bu yazıtlar çölde kaybolmuş bir gezginin son sözleridir. Ya da belki bir tüccarın başarılı bir yolculuğun şükran ifadesi. Sığınağın sırları, ocaklar, bölmeler ve günlük yaşam. Kaya resimleri ve yazıtların yanı sıra sığınakta antik ocak kalıntıları ve taş bölmeler de bulundu. Bu bulgular, buranın sadece bir sanat galerisi değil, aynı zamanda binlerce yıl boyunca insan toplulukları için güvenli bir liman, bir barınak olarak kullanıldığını kanıtlıyor. O dönemde insanlar burada ateş yakmış, yemek pişirmiş, uyumuş ve çocuklarını büyütmüş. Taş bölmeler, muhtemelen farklı ailelerin veya grupların yaşam alanlarını ayırmak için kullanılıyordu. Daha da ilginci, arkeologlar sığınakta hayvan dışkıları da buldu. Bu, insanların burayı sadece kendileri için değil, hayvanları için de barınak olarak kullandığını gösteriyor. Belki de keçiler, koyunlar, insanlarla aynı çatı altında yaşıyordu. Yetkililer ne diyor? Mısır Turizm ve Eski Eserler Bakanı Şerif Fethi, bu keşfin, Mısır'ın bu önemli bölgesinde binlerce yıl boyunca medeniyetlerin birbirini izlediğine dair yeni bir kanıt olduğunu söyledi. Yüksek Antik Eserler Konseyi Genel Sekreteri Hişam El-Leysi ise alanın insanın sanatsal ve sembolik ifadesinin gelişimini belgeleyen açık hava doğal müzesi niteliği taşıdığını vurguladı. Yani burası insanlığın 10.000 yıllık sanatsal evrimini tek bir noktada gözler önüne seriyor. Duvarlara çizilen her figür, insan ruhunun derinliklerine açılan bir pencere aslında. Sina'nın stratejik ve kültürel önemi. Bu keşif, Sina Yarımadası'nın tarih boyunca sadece bir geçiş noktası değil, aynı zamanda önemli bir yerleşim ve kültür merkezi olduğunu kanıtlıyor. Asya ile Afrika'yı birbirine bağlayan bu stratejik coğrafya, binlerce yıl boyunca ticaret yolları, göç hareketleri ve farklı kültürlerin etkileşimi için kritik bir rol oynamış. Uzmanlar, bu keşfin Mısır'ın antik tarih haritasına eklenen en kritik halkalardan biri olduğunu ve bölgenin tam anlamıyla doğal bir müze niteliği taşıdığını belirtiyor. Kültürel miras ve koruma çalışmaları. Bu eşsiz alanın korunması ve bilimsel kazı çalışmalarının genişletilmesi için yeni projeler planlanıyor. Yetkililer, bölgenin hem Mısır'ın kültürel mirasını uluslararası ölçekte daha görünür kılmayı hem de turizme kazandırmayı hedefliyor. Keşif, Kahire yönetiminin Güney Sina'da yer alan UNESCO Dünya Mirası listesindeki Aziz Katerina çevresini daha fazla turiste açmayı hedefleyen büyük ölçekli projeleri sürdürdüğü bir döneme denk geldi. Yani bu keşif, bölgenin turizm potansiyelini daha da arttırabilir. Ama asıl önemlisi, insanlığın ortak mirasına yapılan büyük bir katkı. Son söz, geçmişten gelen mesaj. Irak platosundaki bu 10.000 yıllık kaya sığınağı, bize insanlığın ortak mirasının ne kadar zengin ve derin olduğunu hatırlatıyor. O duvarlara çizilen her figür, her sembol, her yazıt, binlerce yıl önce yaşamış insanların bize gönderdiği bir mesaj aslında. Belki de onlar, biz buradaydık, yaşadık, sevdik, avlandık, inandık ve öldük. Ama izlerimiz hala burada, diyorlar. Ve bu izler bize kendi varoluşumuzun anlamını sorgulatıyor. 10.000 yıl sonra bugün bıraktığımız izler de böyle mi bulunacak? Geleceğin arkeologları bizim duvarlarımıza çizdiğimiz figürlere bakıp ne düşünecek? Kim bilir? Belki de cevap henüz keşfedilmemiş başka mağaralarda, başka kaya sığınaklarında saklıdır. Bekliyorlar. Toprağın altında, kumların arasında, gün ışığına çıkmayı bekleyen daha nice sırlar var. 10.000 yıllık bir sır çölün ortasında fısıldıyor bize geçmişten gelen sesini. Eğer bu tür gizemli keşifler ilginizi çekiyorsa Keşfedilmemiş Gizemler kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere. Toprağın altında daha neler var?
kim bilir. Bekleyin ve görün.